Halo? Jorguś, mam taką prośbę. Słuchaj, żona do mnie dzwoniła, że ma kłopoty z gazem, z butlą, nie może podłączyć. Co takiego? Możesz zrobić jej to, co? Zaś ją? No, fajnie. Dziękuję. Zaś ją! Co dla prywata robił? Fuchy! No i co? No ja nie wiem, co dusza ode mnie chce. Że mu wiary nie pasują. A ją blank dokładnie, wyraźnie mierza wszystko, to patrz. Dobra, to nie zdali, ja idę na ta fucha. Coś taki wściekły. A pierunie. No fucha, imię. Dajże tam spaghetti. Puszki. O. Nalej pomałym. Dawno cię takiego nie widział nerwowego. A wiesz, bo to duży, no mnie. Ja bez innych roboli nie było. Wszystko na twojej głowie, co? Ja. Jeszcze jednego. Jednego. Proszę. I napisz tam na zeszyt. Na zeszyt? No jak zwykle, no. Bierzesz to całe? Ja tylko sobie. Wypłata. Wypłata będzie, dobra jest, nic się nie stało. O, witam pana. A Ja w zasadzie i żegnam zaraz ja pana. też bo żegnam, tak- panie. Ciężko ma pan tatasia pieruny, tak. Pane czego jest znalazł? Do widzenia, Do panie widzenia. inspektor. O, Jorguś, ale żeś kolegi se znos, pierunie, Jorg. Kurde, o, Jorguś, widać. No z tych nerwów halba się kupił. No właściwie to ino pół zostało. Czekaj, jakie szkło. Tu wyciąga. Bo z gwinta nie będziecie. A ty nie pijesz? Dobrze wiesz, że ja nie piję. Jak to nie? Ty już możesz dojść. Ja nic nie wiem. Ale śpią! Kiedyś, że może i co wypił. Młody, hachniesz jednego. Ja, ach, no тоже хохнашек, to. Co to? Alkohol? W pracy? Panie kierowniku, a może by tak Co? po małym? Nie? A może pół? Pół? Cały? A proszę bardzo, cały. No. No, to po jednym.
A teraz ino po pół. Samo po pół. Bo idziemy do Ewalda. A po co? Bo mu się dziecko urodziło. A co mu? Wyborowo. O.